Hafoin remata kampaña ba segunda volta, sesta-feira ne'e, iha tuku 7 kalan, kandidatu Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, no Taur Matan Ruak, hala'o debates direta iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, kuaze oras 3 nia laran, hodi ko'alia kona-ba sira-nia programa ne'ebé atu hala'o wainhira eleitu nu'udar Prezidente da Repúblika. Maski hala'o debates hanesan baibain, maibé hetan seguransa maka'as hosi Polísia Nasionál Timor-Leste, hanesan unidade Task Force, COE no seguransa seluk tan ba edifísiu RTTL iha Kaikoli, Dili. Antes hahú debates, kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo no Taur Matan Ruak husu ba povu Timor-Leste hotu atu kontinua hametin pás durante eleisaun prezidensiál. Ha'u hanoin povu ida-ne'e, ne'e hahú atu ezerse fila fali sira-nia direitu ba votu, hodi hili ne'e Prezidente da Repúblika. Povu ida-ne'e mais sivilista, povu ida-ne'e hatene, hatudu ona nia maturidade barak liu, ne'e liuhusi esperiénsia eleisaun sira seluk. Ne'e duni, ha'u fiar katak iha eleisaun ba iha 16 de abril, povu ida-ne'e sei hatene, la'o ho hakmatek para atu bele hili nia na'i-ulun sira. Hanesan primeira volta, segunda volta kampaña la'o di'ak, pasífiku. Ha'u espera katak votasaun mós sei di'ak liu, porque povu interese iha pás, estabilidade, importante para que Timor-Leste bele hakat ba oin. Kandidatu na'in-rua mós prontu atu simu desizaun povu Timor-Leste iha eleisaun prezidensiál. Tuir kalendáriu, eleisaun prezidensiál sei hala'o iha loron 16 fulan Abríl tinan ida-ne'e. Ekipa kobertura hato'o reportajen.